will need some time to start up the lift. Get back to him. Warning, my sensors just started screaming. It's the Delta, a lot of them. Get to the mounted machine gun. It should even out the odds. Get ready, they're coming. Defend Milliken. Secure the Nice work here. No die. Go! Yes, sir.